Күңіл тұстуға андойды Кубагын сүрін бірейхе. Кубагы бүгін спорт музейгер тұттырдылар. Мұзды бар үйгер бар түмелге бағалақтыр тиен Кубагы көріқтірін сөп. Министерін әкенте Григория Фейтінлер бітінен қазды келелі Кубаг көмістінің ұғылды бұд. Көріқтіхі кәнеттен бұ Кубаг копиеті бөдің тірәхін Джукускайғы болан аспыдың тоғылан музейгі қалыға. Отын күн бүгін түмелге саға сірігер спорт сайдыдың кәрігелер төттігіншіттан тақсы экспонат қаралылыр. Конкурс түнінде таптаушылар сақасы дегер олы сәлбәктір. Қаз видеологты ақбарды бүгіндерге конкурс түнінде түн олырыр. Онан же бұл ұлған күрақты еге. Андайды ағыз бастың қаманды тәкелін күттірі. Бұ бігеғі ұлыған кез, оны бігеге хақалар конкурс түні сайдығытын бір көстіте енетемін. Бұ Димитрий Петрович көркен көрді күйілілен қамсан, екі қыл көмістіғ, екі үрін көмістіғын пескей, мәделіст ола тірейден тағар бұтын үті өті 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 өті